Let me take. Yes, Larry, a beauty no zua. Beauty no wa. Beauty ni va boa la gbe va sona. Beauty no de va wa. Kugwe ko saze. Beauty momo. Wa sun wu. Ologo wọn ra la we gbe. No gba no ari agbonse. Listen. Oya ta kian we. My mama comot for your house. Say my mama don from a landlady enter tenant. Come, make I tell you something. My mother was never a landlady. Because if my mother was once a landlady, nobody for tell her make comot for that house. Because that house is not my mother's house. Also, now I might not worry. I no fit build my own house tomorrow now. Then me and my mother come get issue. I come tell my mother say make she comot for there. So my mother is never a landlady and it can never be. You know why they insult you again so? Until you tell Frank, eh? Make stop to dey talk to my mother. You no go ever free for my hand. Get that one for mind. You dey feel me? You no go ever free for my hand. And the one wey I wan do you now, eh, e go be worst. E go pass the one wey I first do you. Because your history, the way I take get your history of recent, emi, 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 nuewu. The way I take get your full details, because woya kami Frank no ro yere. Oh, remind. So until Frank stop insulting my mother, then where maybe su where I anybody know, no really ro yere where he do agbe beauty. Why am I worry? We're set it free because at this one I do my do body. Oh, you never know. That's what social media be. Because assuming you dey on your own, you no go carry number give Vera wey sit down your own. All this nonsense for no happen. So you cannot do this and expect say because they insult my mother, I come dey look you. Yeah, yeah, I'm a boy. Anywhere I for see say they insult my mom, where I'm a boy. Because my mother was never a landlady in your dirty and stupid ass. My mother was never a landlady in that house. Wa de va wa won gbo e. E rent ye me ga ye wo wa we. Do me I me tamu we na. That was why you get the man to tell her say make she comot. And her rent, now she still dey. But I'm not the one paying for her. Until she from that rent go my house, my mother was never a landlady and she can never be. Wa sun wa gbon because say my mother dey your house. I no come talk to you if you offend me. You go on go eh. See, tomorrow, eh, I dey come for you and that your stupid dog. All that for when I was warning. No go and bother for when you are no that for now that your husband so. Now I want beat tomorrow. Maybe I start to dey post your husband brothers for Facebook before you learn new thing. Cause one when we hear Reggie from Victor, if any other person insult my mother, e no go. I no look her to be anything. If Frank Aro we hear me, if they know, yeah, where, where could now now go they use the polugo. Yes, because now you send me out to my enemies. Now you send me to Frank Victor. Now you go tell Frank Victor say now so you take do ashawo for Kano State, Kaduna State, and everything. So be ready to collect. Your day ready to the shop better insult for man every blessed day. If I dey saga anybody, yeah, I'm a boy. You are a bad sister to my mother, and there is nothing you can do about it. Ọlọ́run máa láwọ̀ ẹgbẹ́. You are not, ekwe mú ẹ. Ekwe mú ẹ. I think say by now you don open page. I think say by now, Beauty, you don open page. I think say by now, you go don open your page. Why you not tell Frank Victor make open page for you? Frank Victor never bear, never even bear. Nothing, nothing. Who put red dead for this thing? May I block your ass? May I see who put red dead? Nwa head. Wa sun, wa sun wush. Ọba no ye fake account na ya ke. Shut up, Monica. Let me block you. You are a bastard. Just comment now if I not block now, I dey craze. I will have a normal where. Frank Victor no get, he no get people. As Frank Victor don do reach for this social media, Frank Ogun gbi you abi Ogun gbera. You no know wetin you don do for this social media. When you come dey talk to me, no, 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 salu awagbon, no, gun gbo e. No fear who. No, no, one la we, ovia gbete. Your papa wey dey gbete left and right. Fly dey fly your papa leg. You never see result do put. Ologo wa la we gbe wa Deva wa Frank Victor. Show me the name for your bed. Ozuo. You say you be, now you be saga king. Abi, I don't know how you dey call yourself. Gbezaza talk show. If you don't let you talk the city where you dey, you no fit mention your name. You not there, you not nothing. Then another one beauty go dey tell my mama issue. Person dey insult your whole elder sister for social media on a daily basis. Who wan normal beg, Ogun Odo Gbuwa. I know say if I dey insult you, I no pay you again because not be new thing. Now your husband family and why so. I don't get your that one number. Not concern me. E no concern me. Maybe if you don't get problem for your house, you know say saga no good. And I wetin I wan do tomorrow with that one. Yeah, I post a picture that from where ya. Both the brothers for Italy. Go reach them cool. E no concern me. E no concern me because they no talk say since this matter start, say they no wan know. Make they call their brother. Whether na you dey use am o. Because I never see that kind of husband for my life. Husband wey your mumu, like the one wey you marry beauty. May I make boy like there because na you dey feed am. Because if not be you wey dey feed am, suppose don tell you say, ah, okay, this quarrel don reach like this. Oh yeah, tell this guy may not dey insult mama again. May everything go. But you dey form say na you wise pass. You continue to dey chop insult for my hand. You dey feel me? My mother no dey social media sef. Talk less of say the thing go pay my mother. My mother no dey even dey watch. But you see me, eh? I go dey give you for here woto woto. Lord, my allow egbe. Since my mama comot for your house, now she no dey leave. She no dey leave. You get house for Germany. Now they put dudu for your husband document. You get house for Germany, and I'm a dudu your brother from where? Come swear say not be dudu dey your husband document. Idiot. Mumu. Egwe. Egwe no re Rosa. See person wey still carry matter go give. Owa ne rere magbana. Owa no zuwa the most yeye person for social media. Omo emegie. Mo ye no gi wa gie yo biti no. Na so na gbo e no sun no fia wu no ogun gbo e gboda for when yo wa o. Wa dey vagwa. Egbe hianga ni we. Since you dey derive pleasure, make Frank dey insult my mother. Then you go come dey feel say me no insult you. Osazenoro, vabove fiekun lele. Wa ma ya arrest ye me. Wa mu ye me are life imprisonment. Ah? Wa mu ye me are life imprisonment. Nde va wa igwa address, wa ma ye kin address ye. And that address, nobody's going to find it. Yes, I said what I said. Is an unknown destination for anybody. Let me talk unknown destination. No. Nonsense. Take your time, eh? You see, I tell you, take your time. Because Frank Victor, I said, "Yaro viye me, nu ari mi here." Ya, ya agbo. Age, ka gwe pa. Ya agbi yo busa, ya agbo bai. Logo wan agbo egbe di Murphy. Di Murphy ma yet help you, eh. Di Murphy ma yet help you, eh. Otin dan. Otin no wa. When you why USS is then, they no sunu. Beauty. When you why USS is then, why sunu? Rabo fiekun lele ma no support you, eh. No sun wu wa gbon. Logo wan lawe gbe. Un ni ye me ya wo dion ke we no gbo e. Ibe ni yi me ri enu we ro wo kan wo. Why ti pay? Why ti pay? We no pa. Ya ka me Frank Victor we ri ye me vie party we. Ri vie dining table. Ibe ni yi me ya kuku we. Can you pay? Can you pay? Responsible woman wey dey give your enemy this thing. Shut up, you know, gini block you, eh. Wa sun wo wa gbon. I hate there's many ya iti fake account in here. Wa zanza wa gbon. Ogun ogbo egbe Frank Victor. Wa salwa. See am now. Atiti don give you award as the best hepatitis B sharer. Ever see all the people wey dey always dey jam na bad luck. We have a mwemi amene. No, no, not ye me ba. Because Ugbo wa last year. Atiti si ke wona mo mi ame. Presenter, do I wish Ivie ni Ivie, happy birthday. Ivie ni Ivie, no share am. No share Frank this thing o. No one man I hear say you share am o. That happy birthday. Why but one no do I wish happy birthday. Wa azaga. Obonu ya post a picture ni ogbo e. Logo wa ofin wa asun wu. Ewe. Ewe no ma hu e. Ewe. Anyway, as you message me reach, I still dey ball. I still dey see my view. My view still dey correct. Una gbe caller ewe. When you message me say agbomaye we ma we. I all look you say I no want. I dey God one day God go expose you because you don't talk people own. So people need to talk your own. God will still expose you one day. You cannot hide your secret forever. That is what you don't know. That's why I no dey bother to answer you again because to talk to you now dey hard me because you have nothing to write to me about. You just zuo. When you advise someone, when not here, but no ma agbomama, who you zuo zuo? Wow, wow. At your age, who ye me me? May you still sit down and say, ah, no, may I go look for my own better life. Nothing, nothing. No better life. Nothing, nothing. Nothing, nothing. They sleep with a woman of 60 years old wey no go ever born again. You now, no be say you go still born again. Because that woman no fit give you pikin. You no fit give, the woman no fit give you document. You no fit move. Dey social media from January to December, you no dey comot for house. They never even see you for party once. On social media, can dey form men when no. Wa sun wa gbon logo wa gbo e. Continue to insulting my mother. Ere boy ya dey you beauty. E boy all day you steadily. All day you wa ya fe no support e. Wa sun wa gbon ave we are. Beauty o boy do we dey. We is you ya. Wa gbon is logo. We do I know we do no popo we na. But what you boy see no logo. The day you sell your sister out to the world, either you only were day. That day be your miss. Either you were day, either you were finish wa gbon. Because I gbọ́ bọ̀ náà pé no one. My mother made you you are. She fed you when you were a baby. She fed you. She gave you clothes. You don grow now. You dey say you dey form say na you come help her. No be he come help you. Why you not build the house when you dey 5 years? Ewe ozuo, idiot, mugu. Beauty, you wey dey control your husband. Na husband you say you marry so. Husband wey no fit talk to you. Take your time. Take your time. Take your time. My mama don comot for your house. You no get wetin you wan fit do me tomorrow. Because na only that one you be take dey form before. No no kpai wamere, no kpai wamere. My mother now is not in your house anymore. She's living fair. She's okay wherever she is. Now she even get rest of mind pass. When she even dey your house. Your house that was exposed, no gate, nothing, nothing. Apart from protector. Go see the house where my mother dey now. Test. Everywhere. Test. Classy. First. Well furnished. Mugu. Ozuo. Ewe. Hey, take time. That's why I involve him and no my eba. I wear it. You don't know say I get pictures many for my phone. But I just dey want to calm down. Say okay. Since we don quarrel, make everybody go in home. Logo wa gbo e. Make you open page. I want make you open page. I want make you be presenter. Open page. Ke page, a beauty no wa. Ke page, no argument go on direct. I know say na me and you, no be Frank. Wey you dey follow Frank, dey hide under Frank, dey insult my mother. Ozuo. Do we ato se yime. Sanu bakpa here oni. With this your useless and stupid character. So, veni yeme unu ese. Veni yeme unu ese. We tota aro vi yime we calm down we a ologo wa do fie kun lelu e. Ebe mi no ze se ni se ese ti gba. Ndagbodion. If my mother was supposed to be your mother, say you be my elder sister, me and you can't get issue. You can't say me mama come up for your ass. Say me and you na elder sister. Go on the talk say my mama na landlady. Now she be tenant. How is she a landlady? My mother was a tenant in her sister's house. She was never a landlady. Ozuo. My even ye that's a why even ya it you eh. Why why even we no we ga we. Imu owa. Abume imu owa. When upon no una get the Murphy reve ya. Imamu eh. The Murphy amo we gbe no mu ari cut you Jemi ya present I will go. Ma gbo wa wa. I will go. Again do time Jemi we nu ya mu very everything. Eni agbon ya fe so ni ya ya, iyen gwa ni ya ya la dia computer. And the picture agbon ya gwe we. Do me nu we. Do we me nu we. Me your mama comot for my house, me your mama comot for my house. I see say if I carry my mother comot for there, make it not stay ye. I was happy that my mother leave you because you don't tell me they look for how you want to tell my mother make comot for your house. Because you don't tell me they jealous me. Now me you can't be this one so. Now you take they jealous me since then. Don't take. You were looking for an opportunity and I gave it to you. Because say my mother dey your house, you can't fuck up. They are no can't talk because you be Alpha and Omega. Oh, but you be Alpha and Omega for them, not be for my mother. You hear me so? My mother is no longer in your house. So shut up your mouth and sit down. You wait there, don't ask for money. They tell person for Nigeria make comot for your house. Take your time, oh. Ege mata na gbera ma. Oga gbera ma fa ki alese we aye. You say go in the Murphy. Because of oga ya ga me we. O ma kan we yo no na. O no ma kan we. O mo va Sabina na. Nda we. Ndo no na no gina do aro ye we na. I know it's okay. It's okay. Can say that to you. I was my the Murphy no no is was on now we we. See. Ejuju ogbera, ejuju ogbera, wa sun wu agbon. Person wey juju kill, they no dey know am. I was in Nigeria before my father died. I witnessed my father's burial before I enter Europe. She knows. Ọmọ Ebogbe, we go know say yes, Ebogbe. Those one are saga. I be mad. Ebogbe, Ebogbe o, Osakwe, Omoruyi. Wa dey va wa wa gbon. Beauty ogun ogbo e. Ogbe aro oko no oko ri none of you pe giye me. Iyan wa kian we e wa son, iyan wa kian we e va van. O ni ye me ka ya san mo na ke wo ga no we. Mo ya fe no ya ri ga ri odion. We do ki we webo, o ga no we. Except ye me ma ka me no pa no unu e. O ke la webo. A we ana ma ike we ama. E o. Ege ni ye me, ege una ye kere, iye me na ri we ba mo koko. O we le ayo na fian mo fian nu e. We gi nware nenia, we gu wo gi epe ye no pa iwa we re. O yere na mi pa iwa we re. Runda we ana record ye wana muladian. Imagwa. I kept quiet. No one makon. Ino pe aro orion. Then you went as far to tell Frankie where no dey gbe aro iye me. No problem. You are not the Frankie aro iye me afiamero. Iye me gi live video. That one no be anything. Iye me gi live video. But to beg we. We. Ya zimbo. Oda fon here so agbe na. Ki e kiti no re mutkatini. Ya so ya so agbe ni. Me I get it because according to my reliable source, they say your husband and your brothers don't even dey play because of you because un don him. Un don him. Un don ogbabe. Ọwa no mwe we tu epegbe, ori epegbe no na we money na egbe ria. Ewe. Agbon e logo. Nonsense. Babola, Babola, we be beauty. Awo ide gbe gma no. Awa. Awo ide gbe gma no. Except we mo offend you well. Na night today, so except say na me offend you for this life. As this quarrel take start, except say na me, Sadiaye, na you offend you, na you forget peace. No, na you offend me by giving out my mother's number to Vera. We bring all this quarrel wey we just newly finish last month. You no go ever know peace o. Awa. Eme se okpa no ave zo. Eme okwe ni aya zo evi any place at all. Come on, no zo eke ya. Egba, because why? Even who ye me, Emma. Venu manado, that's it. Now you know how you want to do am, because to start with, you know if you call my mother tomorrow, make she pick. It don't go happen. E no go happen. E that one na just, now you know how you go take, go take. I don't know how you want to start. Now one you know I can't work way. But as far as me and you and my mother, me and we no fit ever play for this life. So beauty, mind yourself, focus on your life. Again, we na wo mu ye me o. Again, we na wo mu me. Agbera ba ni we don pass there. Focus on your life o. Because here we no can make gbina omo ezo. Not let me do wetin I too go regret. I dey tell you now. Na Jenny ya for do you the thing, and I go fight you legally with the law. But I just dey calm down, say no matter what, despite say things don happen like this, let me let bygone be bygone. But don't push me to something that you will regret. Push me, eh? Because wo mu me la we bo. If you don't know me, you dey know. All those one wey go dey talk for Nigeria, all those na Nigeria o. Make you take know say people like quarrel. Address wey you stay for Italy, person say that come for me for Montecatini. Make you know. So if they say make they traced, they can't really find out say you don first stay that address. Maybe your Italian documents still dey read now. Nobody knows. You just come Germany, come shop social money. Don't push me to do what I will see. Push me, eh? When you go one way since then, worry eti, worry eti we no wegbe. But ya observe, ya ye, you watch for like 2, 3 days. Ni observe, ni give me ya soon we. Then before I know what to do, I push him into something me and you go ever regret to. Tama wene. Okay, I'm gonna mwezo. Now, good night, my people. May you people not have a bad sister in Jesus' name. May you people not have a devilish sister in Jesus' name. May you people not have a sister that will help you and destroy you tomorrow. That will sell you to your enemies. So nobody go and make button down with a beauty. In Jesus. He said, "Well, bye bye, yo." Well, here we are.